Kawéntenan pamikarya informal ring Bali rumasuk ageng. Nanging rasa éling pamikarya informal majeng kawéntenan kecelakaan kerja kantun kirang pisan. Seniman Bali kaaptiang sayan éling ring kawéntenan jaminan perlindungan kerja. Rasa éling seniman utawi pamikarya seni sané pinaka pamikarya informal ring Bali, sajeroning nyayubin angga nambakin kawéntenan kecelakaan kerja, kantun karasayang kirang. Parindikan puniki kaangkenin Dirut BPJS Ketenagakerjaan Agus Susanto. Manutnyané, kota seni sakadi Kabupaten Gianyar pinaka pusat seniman antuk panyiuan senimanipun. Mangda sampunang sangkaning kecelakaan kerja, kantos ngambil urip wiadin ngwetuang cedangga, mawinan nénten prasida nglanturang ngruruh pangupa jiwa. Antuk punika, seniman ring Bali pamekas ring Kabupaten Gianyar dahat mabuat madué jaminan perlindungan kerja. Jangan sampai kalau mereka mengalami kecelakaan, kemudian derajat kesejahteraannya turun drastis, bahkan sampai jatuh miskin. Jangan sampai terjadi itu. Atau terjadi musibah meninggal dunia. Inilah tugas dari BPJS Ketenagakerjaan, menjaga agar derajat kesejahteraannya tidak turun drastis dan menjaga agar seluruh pekerja kita masih bisa memberikan, apa namanya, dapat memenuhi kebutuhan dasar hidup yang lain. Agus ngwewehin saking data ring kantor BPJS Ketenagakerjaan Cabang Bali Gianyar, sané madué amongan ring petang kabupatén ring Bali, inggihan Gianyar, Karangasem, Bangli, wiadin Klungkung, akéh data capaian tenaga kerja aktif ring warsané puniki wénten 44.047 pamikarya. Potensi pamikarya sané terdaftar ring BPJS Ketenagakerjaan ring Indonesia sawatara 86 yuta diri, antuk 60% wantah pinaka pamikarya informal saha sisanipun pinaka pamikarya formal. Indra Wijaya, Bali TV.